Halo guys, ternyata di Hong Kong ada pohon pisang juga ya guys ya, tetapi tidak tahu namanya pisang apa itu. Ini cuma di sebelah rumahnya orang aja ini pisangnya seperti itu. Ada yang berbuah juga itu pisangnya, ada yang punya lahan gitu ya, ditanamin pisang gitu ya. Soalnya ini di Hong Kong pedalaman ya, desa ya, paling ujung sendiri ya, hampir perbatasan sama Cina ya guys ya.